Padaliście mi, że one tam w tej Ameryce nie wpuszczają żadnego zapróg. Mnie to nie dziwi, bo ja jestem ze Śląska i u nas się ludzi cudzych nie wpuszczą. Przygoda na progu, bo każdy cudzy to nic dobrego do mnie przyniósł. Po jakiemu to tam u nich? Może oni ten nawyk przewieźli też stąd tam. Tym bardziej, że w Ameryce, tam gdzie oni na początku byli, to oni doznali dużo złego na początku. Oni tam byli niemile widziani m.in. przez Komanczów, czyli Indian, którzy tam byli, bo ich tereny zajmowali jakby. Poza tym Meksykanom się też nie podobało, którzy tam byli, ponieważ Teksas to jest oderwane od Meksyku land. W 1836 była wojna o wolny Teksas. I to pod Alamo było właśnie San Antonio, tam myśmy też byli, tam się rozgrywała ta wojna. I oni jak przyjechali, to było dużo użerki właśnie z tymi tam tubylcami i oni się wszystkich jakby boli, więc długi czas oni trzymali wszyscy się razem. Wesela były między sobą, dopiero z czasem się nasi żenili z Amerykanami, dziołchy. Chłopcy też potem po te dziołchy szli meksykańskie. Poznał jak taką dziołcha, co potem jak we filmie pokazał, to miała ojca właśnie Ślązoka, mama Meksykanka. A taką gryfno ciemno, ja? I ciemno, ja. a gryfno, a godała. Ja. Chociaż Meksykanka. No więc to się potem już pomieszało, ale długo oni byli właśnie, trzymali się razem i to ich ocaliło, bo ja też to pokazał w moim filmie właśnie Dwaj z Teksasu, bo Ślązoki to też nie wszystkie były porządne i no były też hachary. I jeden z tych hacharów to był Marcin Mróz, jego pisali Martin McRose i on właśnie kradł bydło i sprzedawał w Meksyku, tak aż go zaczęli ścigać. I on miał ta żona właśnie Meksykanka, co miała u ojca Ślązoka, ale też tam był taki właśnie rewolwerowiec Wesley Hardin i on tam do tej naszej działchy zaczął też uderzać, bo tego ciągle nie było, bo ino hacharzył. No i doszło do tego, że mieli się między sobą szczylać, bo ta działka. No ale uprzedzili ich Texas Rangers, czyli szeryfy z Teksasu, bo oba były hachary i oba zginęli nad rzeką Rio Grande, leżą w El Paso na cmentarzu, jeden koło drugiego, śląski hachor i teksaski. Czyli nikt by tego nie wymyślił, a życie to napisało. No widzicie, a wyście to sfilmowali, ale my sam są u was, wy się nas wpuścili za próg i nikt się czuje zaszczycono, a te Amerykony sam u was byli, sam. No tu jest ten salon taki, że tu nie ino Amerykony, tu było ze 30 stacji z całego świata. Się, no bo ja to muszę... Ale Amerykony były pierwsze i nasza telewizja Katowice, to już było w 1983 roku, kiedy oni tu pierwsi byli, a potem już tak to leciało aż przez 15 chyba lat, że co my kręcili, to była jakoś telewizja. Ja miał z tego jakiś pożytek, bo wtedy był kłopot z taśmą filmową. Żeby dobrą taśmę dostać kolorowo, 16 mm, nie szło tego kupić, więc oni dzwonili, czy ja coś kręca. Nie kręca, jest to, ja nie mam taśmy. To my przywiezymy. No i przywozili, wtedy oni se kręcili reportaż, a ja dalszy ciąg mojego filmu. I tak się to toczyło aż do czasu, kiedy się taśma właściwie skończyła, bo się wytwórnia filmowa w Katowicach zakończyła swój żywot. No i myśmy musieli przejść na inne nośniki. No teraz się już na cyfrze robi, to jest niby wygodniejsze, bo nie trzeba czekać, aż się taśma wywoła. I no efekt jest zaraz, można sprawdzić i to jest wygodniejsze. A jak żeście ku tej kolekcji przyszli? Boście mi sam pokazali taką fajną flaszkę, ja zaraz padała, że to jest flaszka dla abstynenta, bo ona ma rubę dno. No i jak się samie pełno gorzoły, no to tym, co to pije, myśli, że samie pełno, ale sam macie takie rozmaite inne flaszki. Jak żeście ku temu przyszli? To wszystko przypadki. Ja zawsze szukam jakichś rzeczy, które się nadają do filmu. Niektórzy ludzie wyrzucają coś, co uważają, że jest niepotrzebne, a do filmu jest potrzebne. To akurat w Miedźnej, w Starej Karczmie też byśmy tak kręcili i wykopał, jak to tam pod sceną. No potem mi tam starsza pani, taka barmanka powiedziała, że z tego się kejsik piło, dlatego jest takie grube dno, że pijokom się to nie przewracało, a za dużo nie wlazło, więc trochę to było takie cyganione jakby trochę, no ale tych flaszek tam było ze 20 różnego wielkości, no i one też grają we filmie. Niektóre tu są, no to są właściwie przybytki ze starych karczm. Te wszystkie karczmy się zaczęły kończyć w latach 70., kiedy zaczęły powstawać skansyny. Jeden z większych jest w Katowicach, ale my we Pszczynie też mamy. I ja miał takie przypadki, że w Wojszowach miał jak staro karczma,
właściwie w Jedlinie to była, tam były właśnie te stare flaszki różnego rodzaju. No ale oni go za 2 tygodnie obalili, bo tam nowa chałupa powstała. No także ja się musiał zawsze ścigać w to prędzej, albo zdąża nakręcić, albo nie. Mieliśmy stary młyn w Bojszowach u Piechy, no też poszedł do skansenu i też podczas kręcenia mi go już ponumerowali belki i ja już właściwie nie miał czasu, musiałem zatykać te numery, żeby jakoś jeszcze skończyć te kręcenie. No wszystko się porozłaziło. Była fajna karczma na Świerczyńcu, to jest blisko Bojszów, tam kaj kręca. I też ona jest właśnie w skansenie w Katowicach. Cało ją tam przenieśli i tak mi to wszystko uciekało. A razem z karczmami i z młynami, ze starymi budynkami uciekały mi pojazdy. Ja do westernu potrzebuję bryczki, stare wozy i tak dalej. Ja ich przerobią na wozy amerykańskie, na armaty, jak kręcę o wojnie secesyjnej albo o podbijaniu Dzikiego Zachodu, to z białymi plandekami, co jadą. To wszystko ze starych fur, co woziły kiedyś gnój, żyto, węgiel i wszystko. Potem to przeszło na gumioki i na traktory. To ja z tych starych fur robił te wszystkie. Natomiast mi zaczęło zaś skanseny kraść sprzed nosa wszystkie bryczki. Ludzie się ich pozbywali, ale a skąd macie tyle pieniędzy? No zawsze skansen miał więcej pieniędzy i wziął bryczki mi sprzed nosa. Ale i także uratował kilka, no, przerobialiśmy ich na dyliżanse, na różne powozy w stylu amerykańskim. One grają we filmie. One właściwie jeszcze są u mojego kuzyna od Bojszowa w stodole i jak trzeba, to jeszcze ich się wyciąga. I no, jest coraz gorzej z tym, że jest coraz więcej jeszcze tych bryczek, ale już nie ma koni. Oczywiście, są konie w sadninach, można ich wypożyczać, bo są specjalne, które są pod siodło, które są do powozów i tak, no ale to w jaki sposób kosztuje, no konie muszą zarobić na siebie. Ja, a wyście są stricte amator, to jest wszystko wasze prywatne, ocalone od zapomnienia. My zaczynali to w Bojszowach były konie w co drugiej chałupie i no, że też był problem, bo one nigdy pod siodłami nie jeździły. Także jak my ich w niedzielę od tych chłopów pożyczyli, bo one no my ich dali, ale zanim my siodło zapięli, to już było rodeo, bo one się nie chciały dać było siodła. Spadaliśmy jak gruszki z tych koni, no ale to też był prawdziwy dziki zachód, bo potem mi ktoś powiedział, ale wy słabo na tych koniach jeździcie. A Amerykanie mi powiedzieli, panie, konie dla amerykańskich kowboi były pojazdami, tam się nie jechało ładnie, tam się no jechało, żeby dojechać. A jak dojechał do salonu, wypił se, to jeszcze gorzej jechał, bo jechał pijany. I to było to prawdziwe i wyście ta prawda pokazali. Ja też tak godą. A powiedzcie mi jeszcze, bo te flaszki, też tam mi się flaszki podobają, kiedy jest waszym zdaniem taką najbardziej dziwno, coście faktycznie ugrali, że to był taki traf, taki cyl i możecie padać jerona, a to znodze flaszka. No to są, w westernach się ich widzi, one są podobne, to są wszystko tego rodzaju i no właśnie takie kwadracioki, no to są stare bardzo i to prawdopodobnie takie były też w Teksasie i w każdym zakątku Dzikiego Zachodu, bo te ładniejsze to robili później, ale te pierwsze to były byle jakie uciosane właśnie kwadracioki, jako piękno, żeby ino było czym te whisky przewieźć i żeby było z czego się napić. No te roski to wypadali taki design, nie? Jaki w pubie design. Wiesz, to są chyba już z przeszłości, bo jakie kosmity. Takie dinozaury go dają nam, no ale to ja właśnie zawsze, że kto godał, bo ja tych trochę nagród dostał za te filmy, ale ja nigdy do nagród nie robił filmów. Ja po prostu wymyślił sobie coś takiego, że to, co trzeba zrobić, a mam okazję zrobić o tych naszych kłopotach w Teksasie, tych naszych ludzi Ślązoków, to tego Amerykanie nie zrobią. Nie, to nie jest ich. Ino my. I niech to będzie amatorskie, jak się to zwie. Z tym, że niektórym się to źle kojarzy, bo amator to wcale nie jest jakiś nieszczęśnik albo jakiś zły człowiek, co źle robi, tylko to jest miłośnik. A miłośnik czegoś musi to robić z sercem. A jak się robi coś z sercem o naszych ludziach, to zazwyczaj to idzie oglądać.